lenhlungu bafana bakithi. Ya. Ngifuna ulungisa nje into encinci. Khona ingxakana. Guys, xa ungayithandi Pirates awuyithandi for isiqu sakho. Uba ndicongratulate iPirates ngokubetha iSundowns ayifuni mntu loo nto leyo. Guys, this is football. Siyonwaba apha guys. Iqale yayintoni enzima usapota iteam yase-South Africa. Nigcwelise izikipa zo-Liverpool. Nigcwelise izikipa zo-Manchester zaphesha kwamalwandle. Nigcwelise izikipa zo-Chelsea. Kodwa umuntu ke congratulate iteam yalapha eMzantsi Afrika nithethe nonsense. Guys, apha kuFacebook nalapha ebholeni. Ubuze apha uqhutywa zizistress ebholeni, phuma ebholeni. Ibhola yoyabantu abatyiwa zizistress uhamba uphambanele ebantwini. Akukho mntu uzandixelela uba mandingayisapoti Orlando Pirates. Ndisatsho nangoku. Imnyama le nto. Ubufuna uzibulala mbozibulala mani undixelela inonsense. Ukuba uze ebholeni ubuzokhupha istress sotyeba icherry, fuck off ebholeni. Guys, ndizawucontinuisha ndisupport iPirates xa idlala neSundowns. iSundowns is bullying ifootball yase-South Africa. Sundowns is bullying ifootball yethu eSouth Africa. Ndizawucontinuisha ndiyisapota iPirates xa iwina kwiSundowns. Ningalibali uba sizalwa yiOrlando Pirates. And neemeko xa zihamba kabuhlungu ngolu hlobo kwelam iside, mele ndibalekele ekhaya khulu. Ndiyokhamfathwa ekhaya khulu. Kwezimnyama ngenkani. Unelungelo lofavor nantoni oyifunayo uba uyifuna iPirates. Ayisupport Orlando Pirates. Imnyama le nto. Ndithi thank you Pirates. Ngokubethe nje Sundowns. Noba uyibethe awuzuyandawo. Ukuyibetha qha. You lose against Orlando Pirates. Because yasibhulisha iSundowns eSoweto. Azizuvangani guys. Ingxaki zakwakho ezikutyayo zigqibe kwakho ungazozigqiba apha kuthi kuFacebook. Aninantloni. Uyazi, that's why uMzantsi Afrika unje aninazintloni. Ushwabulele umuntu ekwavela iteam yase-South Africa. Ubhizi ulandele iiteam zamaSomalia namaNdiya ngapha kuthi. Iteam le yakokwenu masibavela amaNdiya. Qala kakubi nina mani. Ubunenhliziyo ebuhlungu. Satsho nangoku. Imnyama le nto. Namsebenzi nawe ungeza kwiNetbank anamsebenzi nawe. Namsebenzi nawe wena futsek nawe man wena. Bopha Bhakaniya bopha. Awujonge esidenge esi sithi ndi-attention seeker. Ufuna ntoni usaqhubekeka nawe unike attention kuba unodumo kunam kunawe. Still usanike attention. Yi-attention seeker. Ayikanityi kakuhle Pirates befana nityani niboleka umpha. Nihambe nolungisa ngapha egcakeni. Abantu baBhakaniya nibabethe nabanika umpha usile lo dudi lo. Imnyama le nto. Bentshilo nathi akho Sundowns uzawutya Pirates today. Mosha apha. Kaloku guys, zange sityelwe ngabantu bePirates sonke. Uba wawutyelwe ngumntu osapota iPirates usaqumbele loo nto asingeni indawo thina. Uyana namadabi wakho nezijolo zakho nobanda kwakho futhi ngaphezulu. Uba washiywa liBhakaniya sonke masiqumbele amaBhakaniya.
ungalicaphukela igama ebhakani apha but ungalifaki igama lam. Imnyama le nto. Itsho kabuhlungu, ulonwabe Soweto sesilithatha kumabhakaniya. Emnyama le nto. Sinamva sinamphambili. Xa ndithetha loo nto futhi andicingi noba ungayi-Orlando Pirates ayo yakho itimu engakhoza. Ukhoza yena uhappy kasithi imnyama le nto. Kwawena ubulibhakaniya elinochuku abozibulala rha ufike unentsende apha. Kuhle izithende ezimnyama ube nomona ngetimu kakhoza. Ayo timu yenu le timu kakhoza le. Imnyama le nto. Awu. Ezezi ayontyuka. Kha. Wafika urhuqa izambatho apha kwi-Pirates. Uzomonela mna uba ndingasapoti i-Pirates. Akoko kwenu umona ugqibele phaa efemelini kuwe wahamba nommona nje. Qala kakuba. Mna ndibuhlungu ngaphakathi. Izinto ezisehlelayo kweli lethu icala kodwa i-Pirates iyasiduduza. And akho aba bazasidla kwi-Nedbank. Barhobele ngo. Naliyeza lentlungu makwedini. Uba ufuna ulisela ngasento ucime ngalo. Awuthi bhute kwekweni madawana. Mna sendinento into endonwabisa ngose ulibhakajuju. Uzuqhubeka usiphathe kakuhle mzontsundu. Elela ke madoda. Azizuva ngani. Imnyama le nto. Jini. Thina masagezeleka ngoku. Andikelwa isandawuzi ityi-chips lento ndiyicaphukelayo. Ityi-chips straight kabuhlungu lento ndiyicaphukelayo. Ityelwa Sundowns. Nawe futhi izithende ezinentswele. Ezaa ntwana zaseDurban zona ndizijongile. Thina singabantu bolala ngepilisi yentlungu. Awunamsebenzi kurayithi. Thina uThixo uyayazi uba usizamani. Kodwa ke guys, asizungonwaba itimu yaseSoweto iwinile. Sithi qhuba bhakani ungemi usimele Soweto. Itheni Chipa mfundi? Chipa iwinile izolo thunile. Ufuna uthini ngeChipa? Wena Shirinda. I-Chiefs bayibethile kaloku asitheli ngaChiefs ngokwapha sithela ngePirates neSundowns. Ayingendawo loo nto mfundiso ndithi mna kuwe iSundowns iphefumla ngophayiphi apha ikhoyo. Imnyama le nto uba uvi kakuhle mbogabha. Faka umnwe apho ugabhe. Kanti ndiye kandifuna ukhomenta ngeChiefs guys, ndiyabuya ngeChiefs ngomso. Sisonke fundile mfowethu. Bopha mzontsundu bopha. Imnyama le nto.
utsotsi mncinci utsotsi once wathi baleka uqhawuka izithele endona azikhethi zihlaba nasempundu ezi uyandakhela comrade Bethusile uyandakhela Qabane alizungela kulaa trephu mhlekazi nduna uthi sambhodi masikho anobiza amagama abantu hayi ekapho eyophuma nam Vincent andizungakhali mani kho abantu abathetha into engekhoyo apho athi Chili Boys ezasephondweni eyosilele kamandi kizolo namhlanje ziplains akwaba bedlala kaloku babuthongo ba izolo namhlanje Chili Boys guys bandishiye benizolungisa nje khona intwana ndiyibona ingathi indwebile apha abantu abayazi uba yintoni football guys sawuze sizithande nini thina ubuSouth Africa bethu umntu ugcwalisa izikipa zezitimu zonke zaphesheya enantsikeni kodwa ungawubona umntu onxiba izikipa zePirates uqhuma apha umjaji yes esekucacile kuNedbank nzanjana nesikhukhuna bayawutyiwa bayasizikhukhuna myself I love you Chippa United my team yasephondweni sithi phambili siseza uqhuba siqhuba iphondo emazweni yo adlala ngathi emazweni Chippa United yo adlala ngathi emazweni we're fearless we're in charge we're Chippa United emfondweni khawume ngosomizi wena makhawume ngosomizi yo intoni mani uzijikeleza ngosomizi une-interest kuphela ndicela ububhanqaba ukuthi usomizi mhlekazi wami uyabona ake ndikubonise le nto uyithethayo jonga ulutsha nalo ulutsha lubhizi ulutsha thina silila siqhuba umntu omtsha everyday la kumakrwalazi simthathe pha simfaka apha angaphaki inkunzi simfundise ubudoda uba indoda iyasebenza sisonke ndoda sisonke amanxeba ebhola siwakhupha estudio guys ndizawubaleka ke bendifuna nje ulungisa laa mfana lo ucinga ifootball into yakokwabo ayoyakokwabo ibhola usapota kwami iPirates luthando lam kwi-Orlando Pirates andicendi buso bamntu uba ke mna kawundiphakeli ipleyiti kwakho okanye kokwenu awuzondixelela uba mandithini thembani dithi ndizawabamba la magama mfethu nawe ungawakhohlwa la magama okay ke guys papayini ndilithanda nonke eSouth Africa especially laa ntwana encinci eOrlando Pirates umfukenge ndixelela umfukenge ndithi molo mfukengi ikhosili yakubingelela lithi phakaniya uyindoda emadodeni xelela umfukenge uba yindoda emadodeni viva mfukenge viva emnyama le nto